Onoráre hoiyí fán, larái ibár zoriya zekkán decólla bóliyoré becá-becí laf óiye, beggúnottú aró beneficial óiye dec yían óilde ki Caina. Onorá dekódde bar bar Arob dec ók, Yurop dec ók, Eciyan dec ók, Yuropiyan dec ók, hár ek decór raza Cainar mazé beraitó zar. Ek cáttar mazé ezzon noóile arezzon hámaha zaat asé. Éilla zaat asé kiyá, zeén néki atahasór decé yían buzí faijjé dé, US or ze eggúa super power giri asé, zekkán dobdofa asé, yían bílkul homi giyói. Etólla bóliyoré ehón US oré biccác nogorér Arob decé, ítara ehón biccác gorédde Cainar uore. Zeén néki aziya Saudi Arabiyar ze eggúa prince asé Muhammad bin Salman, ibá Fransor mazé giyé. Ibá Fransor mazé zonor fore statement dedde ki, Iranottú Strait of Hormuz oré kúli di felón sa, Iranottú butor uore hámela nogorón sa, ar torfóttu ze hodin but Strait of Hormuzottu aibó, íinottú thiañ yó notulón sa, thes ó notulón sa. Iín hone hoódde yá, Muhammad bin Salman Fransor mazé ze súlar mazé visit goríbolla bóliyoré giyé, ére stage or mazé hoódde yá. Éilla torika motafek añára yiáno zani faridde, Jordanor ze eggúa president asé, Abdullah, ibá Cainar mazé visit goríbolla bóliyoré giyé. Ibáre óde Cainar ze hodin rosón asé, Cainar zekkán style asé, é motafek izzot goijjé, é motafek hotábattára hoiyé. Tóile Jordanor president ibá giyé dé kiyólla, ek lombóror mazé cóu codórir torika loiyoré giyé dé, cóu codórir hotá hoibólla bóliyoré giyé dé. Tóile cóu codórire mozbut goríbolla bóliyoré giyé dé, Caina adde Jordanor mazé cóu codórire baráibolla bóliyoré giyé dé. Yárfore Iran adde US or mazé zekkán ferecani solér, yíanor cómmonde hotábattára hoibólla bóliyoré giyé dé yá. Tóile yián loiyóre añára buzídde, ehón fura duniyair mazé ekkán influence ziyán barér, ziyán dobdofa barér, é dec yíanor dobdofa óilde ki Cainar dobdofa. Añára ek zobanar mazé dekkílam dé dobdofa iín diyán decór mazé accíl. Histuriye añáráre deháiye dé ki tinnán decór mazé. Zeén néki 1940or zobanar mazé Jarmanir mazé, Hitleror zobanar mazé. Tói Hitlere ze súlar mazé Raciyar uore, Soviet Unionor uore attack gorí di félaiyé, é súlar mazé Hitler ze súlar mazé uçí giyói, dobdofa íba horé foóñiccói, Raciyar mazé foóñiccói. Tói ammottá Raciyar ze eggúa Cold War asé, zekkán Soviet Union asé Raciya, ziyánoré age Soviet Union hoitó, yían ze súlar mazé dóngco ói giyói, tói tarfor power har átot aigiyói, Amerikar mazé aigiyói. Éilla power Amerikar átottú gilgói dé yá. Tói ehón becbák decór diyán óiye dé horé Cainar mazé, étolla Cainar mazé visit gorédde. Amerikar dobdofa, fanir mazé dobdofa de étolla bóliyoré. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.